Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Hethi TV's Foreign Language News Broadcast. My name is Adam Breuer, and first for the news in English. Prime Minister Viktor Orban greeted the Hungarian Jewish community on the occasion of Hanukkah. The ever colder days and the longer nights awaken us a desire for light and celebration, and the candlelight that grows stronger every day not only strengthens the feeling of family and community, but also proves the retaining power of religion and traditions, wrote Viktor Orban in a letter sent to Eduard Deblinger, president of Hungary's autonomous Orthodox Jewish community, Shlomo Kövess, leader of the Unified Hungarian Jewish Congregation, András Heisler, president of the Federation of Jewish Communities, and György Szabó, president of the Public Foundation for Hungarian Jewish Heritage. In the letter, the head of government wrote that as Prime Minister of Hungary, he would like to greet them on the occasion of the celebration in light and wish all members of the Hungarian Jewish community a peaceful and blessed Hanukkah. Nobody hurt the idea of the European Federation as much as Martin Schulz with the statement that countries that do not wish to create a European United States should leave the European Union, said Czech President Miloš Zeman. With these words, Zeman reacted to Martin Schulz's statement last week. The chairman of the German Social Democratic Party said at the party's Congress that the integration of EU member states should be tightened and by 2025 the European United States should be established, and those countries that do not want this should exit the EU. The Israeli parliament adopted the proposal of the Minister of the Interior on the closure of stores on Saturday at first reading. The motion was supported by 59 and was opposed by 54 MPs. The notion for a lawsuit was not yet supported by the majority of the members of the Knesset on Monday night, but the Prime Minister, Benjamin Netanyahu, who arrived from his European trip, immediately rushed to the Knesset and managed to solve the latest governmental crisis that erupted in his absence. Soldiers of the Israeli army prevented a Palestinian knife attack at the checkpoint between the towns of Ariel and Salfit. The soldiers opened fire at the attacker, who was armed with a knife. The Palestinian man was hospitalized with serious injuries, reports JerusalemOnline.com. None of the members of the army were injured. As reported by us on Hethi TV on Sunday, a Palestinian knifeman severely wounded a security man in Jerusalem. The 24-year-old Palestinian who entered Israel illegally was captured by the authorities. And now for sports news, the Russian athletes participating in the February Pyeongchang Winter Olympics are eligible to compete in the Olympic Games under a neutral flag, according to the decision of the International Olympic Committee made last week. The unanimous decision was made on Tuesday at the so-called Olympic meeting, reported the Russian news agency TASZ. Because of the Russian doping, the Executive Committee of the International Olympic Committee has suspended the Russian Olympic Committee last Tuesday and at the same time excluded them from the South Korean Games and allowed Russian athletes to compete only under the neutral Olympic flag. The 2018 Winter Olympics will be held in Pyeongchang, South Korea, between the 9th and 25th of February. And now for the weather. On Thursday, the temperatures will be close to freezing point in the morning, with maximum temperatures in the afternoon between 3 and 9 degrees. We can expect a cloudy and overcast weather. Rain may occur over the course of the day, and even snow in the northern mountains. The south-southwestern winds will be stronger in the western part of Hungary. For further news, please visit our websites at hetitv.com or breuerpress.com. Thank you for your attention. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun folgen die Nachrichten auf Deutsch. Premierminister Viktor Orban begrüßt die ungarische jüdische Gemeinde anlässlich der Chanukka-Feier. Die immer kälteren Tage und längeren Nächte erwecken in uns den Wunsch nach Licht und Feiern. Und das Kerzenlicht, das jeden Tag stärker leuchtet, stärkt nicht nur das Gefühl von Familie und Gemeinschaft, sondern beweist auch die Bewahrungskraft von Religion und Tradition, schrieb Viktor Orban in einem Brief an Eduard Deblinger, den Präsidenten der ungarischen autonomen orthodoxen jüdischen Gemeinde, an Kövess Shlomo, den Leiter der einheitlichen ungarischen jüdischen Gemeinde, an András Heisler, Präsident der Föderation der jüdischen Gemeinden in Ungarn, und an György Szabó, dem Präsidenten der öffentlichen Stiftung für ungarisches jüdisches Erbe. In dem Brief schrieb der Regierungschef: Als Ministerpräsident von Ungarn begrüße ich Sie anlässlich der Feier des Lichtes
und wünsche allen Mitgliedern der ungarischen jüdischen Gemeinde ein friedliches und gesegnetes Chanukka. Niemand habe der Idee der Europäischen Föderation so sehr geschadet wie Martin Schulz mit der Aussage, dass Länder, die keine europäischen Vereinigten Staaten gründen wollen, die Europäische Union verlassen sollten, sagte der tschechische Präsident Miloš Zeman. Mit diesen Worten reagierte Zeman auf Martin Schulz' Aussage letzte Woche. Der Vorsitzende der Sozialdemokratischen Partei Deutschlands, SPD, sagte auf dem Parteitag, dass die Integration der EU-Mitgliedstaaten verschärft werden sollte und bis 2025 die Europäischen Vereinigten Staaten gegründet werden sollten und diejenigen Länder, die das nicht wollen, aus der EU austreten sollten. Das israelische Parlament hat den Vorschlag des Innenministers zur Schließung der Geschäfte am Samstag in erster Lesung angenommen. Der Antrag wurde von 59 Abgeordneten unterstützt und von 54 Abgeordneten abgelehnt. Der Antrag war am Montagabend noch nicht von der Mehrheit der Knesset-Mitglieder unterstützt, aber der Premierminister Benjamin Netanyahu, der von seiner Reise nach Europa, Paris und Brüssel nach Hause kam, eilte sofort zur Knesset und schaffte es, die jüngste Regierungskrise, die in seiner Abwesenheit ausbrach, zu lösen. Soldaten der israelischen Armee verhinderten einen palästinensischen Messerangriff am Kontrollpunkt zwischen den Städten Ariel und Salfit. Die Soldaten eröffneten Feuer auf den Angreifer, der mit einem Messer bewaffnet war. Der Palästinenser wurde mit schweren Verletzungen ins Krankenhaus eingeliefert, schrieb die JerusalemOnline.com. Keines der Mitglieder der Armee wurde verletzt. Wie Hetti TV am Sonntag berichtete, hat ein palästinensischer Attentäter einen Sicherheitsmann in Jerusalem schwer verletzt. Der 24-jährige Attentäter, der illegal in Israel eintrat, wurde von den Behörden festgenommen. Und nun zum Sport. Die russischen Athleten, die an den Olympischen Winterspielen in Pyeongchang im Februar teilnehmen, sind gemäß der Entscheidung des Internationalen Olympischen Komitees in der vergangenen Woche berechtigt, an den Olympischen Spielen unter einer neutralen Flagge teilzunehmen. Die einstimmige Entscheidung wurde am Dienstag beim sogenannten Olympischen Treffen getroffen, berichtete die russische Nachrichtenagentur TASS. Aufgrund der russischen Dopingkampagne hat das Exekutivkomitee des Internationalen Olympischen Komitees am vergangenen Dienstag das russische Olympische Komitee suspendiert und gleichzeitig von den südkoreanischen Spielen ausgeschlossen, sowie den russischen Athleten erlaubt, unter den neutralen olympischen Flaggen an den Olympischen Winterspielen teilzunehmen. Die Olympischen Winterspiele in 2018 finden zwischen dem 9. und dem 25. Februar in Pyeongchang statt. Und nun zum Wetter. Am Donnerstag wird die Temperatur morgens zwischen bei 0 Grad und die Höchsttemperatur am Nachmittag zwischen 3 und 9 Grad liegen. Wolkiges und trübes Wetter ist zu erwarten. Es kann im Laufe des Tages regnen und in den nördlichen Bergen schneien. Der Süd-Südwestwind wird im westlichen Teil des Landes stark zunehmen. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuepress.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen noch einen angenehmen Abend. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, שמי אדם בויר, וכעת חדשות בעברית. ראש הממשלה ויקטור אורבן בירך את הקהילה היהודית בהונגריה לרגל חגיגת החנוכה. הימים הקרים יותר והלילות הארוכים יותר מעוררים בנו תשוקה לאור וחגיגה, ואורן אורת הזהר כל יום לא רק מחזק את תחושת המשפחה והקהילה, אלא גם מוכיח את כוח המשיכה של הדת והמסורת, כתב ויקטור אורבן במכתב שנשלח לנשיא הקהילה היהודית האורתודוקסית האוטונומית בהונגריה, אדוארד דבלינגר, שלמה קובש, מנהיג הקהילה היהודית ההונגרית המאוחדת, אנדראש הייזלר, נשיא איגוד הקהילות היהודיות בהונגריה, וג'ורג' סאבו, נשיא הקרן למורשת יהדות הונגריה. במכתב ראש הממשלה כתב כראש ממשלת הונגריה הוא מאחל לכולם חג של אור ומאחל לכל חברי הקהילה היהודית בהונגריה חג חנוכה שלב ומבורך.
אף אחד לא פגע ברעיון של הפדרציה האירופית כמו מרטין שולץ עם ההצהרה כי מדינות שאינן מעוניינות ליצור את ארצות הברית האירופיות צריכות לעזוב את האיחוד האירופי. כל זאת לפי נשיא צ'כיה מילוש זמן. במילים אלה הגיב זמן על הצהרתו של מרטין שולץ בשבוע שעבר. יושב ראש המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית אמר בכנס של המפלגה כי יש להדק את האינטגרציה של המדינות החברות באיחוד וכי עד 2025 יש להקים את ארצות הברית האירופיות ומדינות שאינן רוצות בכך צריכות לצאת מהאיחוד. הכנסת אימצה את הצעתו של שר הפנים בעניין סגירת חנויות בשבת בקריאה הראשונה. ההצעה נתמכה על ידי 59 והתנגדה על ידי 54 חברי כנסת. הבקשה לתביעה לא נתמכה עדיין על ידי רוב חברי הכנסת ביום שני בלילה. ראש הממשלה בנימין נתניהו שהגיע מביקורו באירופה מיהר לכנסת כדי לפתור את המשבר הממשלתי האחרון שהתפרץ בהיעדרו. חיילי צהל מנעו פיגוע בסכין על ידי פלסטינים במחסום שבין עיריית אריאל לסלפית. החיילים פתחו באש לעבר התוקף שהיה חמוש בסכין. התוקף הושפז עם פציעות קשות, מדווחת jerusalemonline.com. איש מהחיילים לא נפגע. כפי שדווח ביום ראשון פה בערוץ הטיטי, והמתנקש הפלסטיני פצע באיש ביטחון באופן קשה בירושלים. התוקף בן 24 נכנס לישראל באופן בלתי חוקי ונתפס על ידי השלטונות. וכעת לחדשות הספורט, הספורטאים הרוסים המשתתפים באולימפיאדת החורף של פיונג צ'אנג בחודש פברואר זכאים להתחרות במשחקים האולימפיים תחת דגל ניטרלי, על פי החלטת הוועדה האולימפית הבינלאומית שנערכה בשבוע שעבר. ההחלטה פה אחד התקבלה ביום שלישי במה שנקרא המפגש האולימפי, נבחרת סוכנות הידיעות הרוסית טאס. בגלל הסימום הרוסי, הוועד האולימפי הבינלאומי השהה את הוועד האולימפי הרוסי ביום שלישי האחרון, ובו בזמן הוציאו אותם ממשחקי דרום קוריאה ואפשרו לספורטאים הרוסים להתחרות תחת הדגל האולימפי הניטרלי. אולימפיאדת החורף של 2018 תתקיים בפיונג צ'אנג בין ה-9 ל-25 בפברואר. וכעת למזג האוויר, ביום חמישי בהונגריה הטמפרטורות יהיו קרובות לכפור בבוקר, הטמפרטורות המקסימליות תהיינה בין 3 ל-9 מעלות אחר הצהריים. אנחנו יכולים לצפות למזג האוויר מעונן ומרופל, גשם עלול להתרחש במהלך היום, ואפילו שלג בהרי הצפון. הרוח הדרום דרום מערבית תהיה חזקה בחלק המערבי של הונגריה. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו ב-hattytv.com או broyerpress.com. תודה.